Mising réngam kumríksudung, ngo Srishti Pegu bí, aru lékoda kumríksudung Srishti Pegu YouTube channel sokki. Silo ngolu appíng ngoyukol gídak. Ngolu kapé kapé ngoyuji édém nolukkolop léngkanye, nolu kala dulangka. Let's go. Suli sé batku bala ba. Ngun gotoku taine. Bíggong ko ladu je, ongo dé. Pajolungi. Are, are, are. Pamai bol ekta dugla. Are, are, patoku, patoku. Chalo, chalo. Are, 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 dugdaku. Talo, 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 dugdaku. Talo. Are, are, parandaku. Nama ongo. Ongo, de, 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 de. Parandaku ne. Bole mat bun ma yela pura. Dupota. Eti dora. Kula mong kami te kangkito. Eti dora. Ursong kanta naranga. Sanoli gre. Hor suke gílangkupé. Kapé sompa kokki doppop doyeko je ai. Kute kure doppop. Ngolu ongoyugela supak, rupu dungkupo gíkupo bomna. Bojék patomang baru kéntéko koina yugane besi homoi ko yuttoi mane ayo yuyamílo bojék payayé. Kapé Rani patoye. Pato sekai. Pato songosan. Kapé dokan dakji. Sé ajo kuna. Sompa kokki boriya dolang. Oh my God! Wow! Bale kata jajan ko kangasi. Aro ke ngo til dung ektang ko hang kata. Ala ami ursu duba. Ngoin ursuyébo.